Yn y fideo yma, fi'n mynd i dangos i chi sut i creu sgwariau hyd. So gobeithio ni erbyn nawr, wel chi wedi darganfod y fideo. So, beth chi angen wneud yn gyntaf, mae'n i chi ffindo eich, neu mynd i'r Google Classroom sydd wedi cael ei creu ar gyfer eich tasgiau dyddiol, ac yn ail, mae angen i chi clicio ar yr Google Sheet sydd wedi cael ei creu i chi fyna. So mae angen i chi wneud eich gwaith chi fan hyn. So, sgwariau hyd yn gyntaf. So, fel mae'n gweud yn y cyfrwyddiadau, mae sgwariau hyd yn fel gêm, ble chi'n creu sgwar, ble chi'n rhoi nifer o rifau mewn, a mae angen wedyn i'r colofnau, y resi, a'r croeslin adio lan i'r un rif. Felly, os ni'n edrych yn gyntaf, ni setio lan ein Google Sheets ni. So yn gyntaf, fi'n rhoi bach o lliw i'r Google Sheet. So fi'n mynd i'r cornel fan hyn, a dwi'n jyst mynd i lliwio fan mewn pob cell yr un lliw. Gallech chi dewis lliw eich hun os chi eisiau. Yn ail, yn A1, fi'n mynd i roi teitl fi, so sgwariau hyd. Ac wedyn, beth dwi'n mynd i wneud yw goleubwyntio. Corfyn, so fi'n clicio'r A1 a wedyn llusgo neu drag right ar draws i'r tri, mynd i format, mynd i merge cell a merge all. So mae hwnna'n creu un cell mawr. Dwi wedyn yn mynd i canoli y teitl, so mae'n yn y canol, a hefyd dwi'n mynd i canoli fe fan hyn, so mae'n yn y canol y cell fan hyn. Dwi hefyd mynd i newid y maint a hefyd newid yr ffont. So gallech chi eto dewis ffont eich hun. Right, y cam nesaf dyn ni'n neud wedyn yw creu fy grid 3 neu fy sgwar 3 So hwnna'n golygu 3 cell, 1, 2, 3, gan 3 cell. So fi'n goleubwyntio hwnna. A wedyn fi'n mynd lan fan hyn a creu borders, a mynd all borders, a mae hwnna yn creu eich border i chi. Os chi yn ei camgymeriad, a enghraifft gweud bod chi'n camgymeriad bod chi wedi creu 4 gan 3, wel, beth chi'n gallu gwneud, jyst goleubwyntio eich grid chi, mynd o clear all borders, a jyst dechrau eto. So di angen 3 wrth 3, wedyn, hwnna ffordd. Hefyd beth dwi'n mynd i wneud yw creu fel border o gwmpas y grid, a hwnna ble mae'r fformulau fi'n mynd i mynd. So fi'n mynd i rhoi border melyn ar gyfer hyn. A dyna ni, hwnna yw y grid wedi cael ei creu. So nawr fi'n jyst rhoi cyfrwyddiadau fan hyn, rifau 19, achos dim ond fi eisiau defnyddio, gan fod 9 cell fi yn y grid yna, dim ond 19 fi'n gallu defnyddio, a'r targed yw 15. A eto fi'n jyst yn rhoi grid o gwmpas. Hwn neu border o gwmpas hyn, ni'n cael ei edrych yn ffell, a hefyd na rhoi lliw glas dro yma. So cam nesaf nawr, fi'n mynd i defnyddio fformulau mwyn adio y resi, y colofnau a hefyd y croesli. So na i dechrau gyda'r resi fan hyn. So beth fi eisiau gwneud yw adio lan y res yma. So i wneud hwnna, fi'n mynd i equals, fi'n typio equals, fi'n clicio ar cell gyntaf fi, gyda'n fi, mae'n cell 5. Wedyn plus 5, plus 5. Ar ôl hynny chi'n gwasgu enter. A fel chi'n gallu mae 0 yn dod yna achos does dim byd yn y cell. Os fi nawr yn rhoi 1, 2, 3, chi'n weld mae hwn yn adio lan yn automatic. 1 plus 2 plus 3. So fi'n mynd cael gwared o new. A dwi'n mynd i'r un nesaf. So 6 plus 4
plus 6, gwasgu enter, a dyn ni'n neud ar gyfer yr res o gwasgu enter. Di hyn ni'n neud ar gyfer yr ochr arall, so yn dweud equals, cut 5 plus cut 5 plus cut 5, gwasgu enter. Ond nawr tro yma fi'n neud trick. Achos does dim angen neud y fformel pob tro. Beth fi'n gallu neud? O, fi'n neud un. Gallai mynd yn y cornel fan hyn, a chi'n gweld fod mae'r llygoden neu'r pwyntydd yn newid. Rhaid i'r cornel fe, a beth fi'n neud yw just clicio hwnna, llusgo fe lawr, a drago fe, a mae'n neud yr fformula yn automatic. Dyn nawr yn mynd i neud fy colofnau, so tro yma bydd e'n 5 plus 6 plus 7, gwasgu enter, mynd nôl lan i cell 4, a eto fi'n ei llusgo hwn draw, a byddai'n creu fformula fwy yn gyflym, a dyn ni'n neud yr un peth eto ar gyfer 1 so 5 plus 6 plus 7, a eto fi'n ei llusgo y fformula draw. So yn olaf fi angen nawr wneud y corneli, so newch yn siŵr bod chi'n neud hyn ar ben ei hun. So tro yma fi'n mynd equals, a fi'n neud yn rhaid yn unigol, 7 plus, a nawr fi'n mynd yn croesli, so diagonal. 6 plus 5, gwasgu enter, a nawr mae angen fi'n neud pob un yn unigol. So 5 plus 6 plus 7, a eto. A fi'n olaf. Ok, a dyna fe, hwnna yw y sgwar 3 wedi cael ei creu. So nawr, y bwriad y gêm yw fod fi'n rhoi'r rifau 1 nawr yn hyn, a mae angen i fi ceisio creu y rif 15. A chi'n dim ond gallu defnyddio un rif unwaith, a fel wrth gwrs mae 18-12 dy rif yna, so wrth gwrs dyw'r di heb cwblau'r gêm fyna, so felly bydd angen i newid y rifau gwmpas, gen i weld 7, 6. So ceisiwch wneud hyn, gyda'n chi a cwblhau'r gêm. A dyna ni, hwnna'r gêm wedi cael ei cwblhau achos fi wedi defnyddio rif 1 i nawr, a targed yw 15, ac felly mae'r gêm yna wedi cael ei cwblhau. So, yn nesaf, beth eisiau chi wneud yw yn annibynnol creu o dan hyn, fi eisiau chi nawr creu sgwar 5x5. So, tro yma, na i dangos chi sut i setio fel lan, a wedyn gallwch chi wneud y fformulau i chi. So, tro yma ni'n wneud 1, 2, 3, 4, 5, a wedyn 1, 2, 3, 4, 5. So, hwnna'n 5x5. Fi'n creu grid fi fan hyn. Fi'n creu border fi o gwmpas. Tro yma fi'n gweud nawr rifau 1, 25, a targed yw 65. Mae'n cyfbar hwnna fyna, dan targed 65. Eto ni o border o gwmpas 1, border o gwmpas 1. Lliwiau.
A nawr, beth mae angen i chi wneud yn annibynnol yw creu y fformulau i adio'r colofnau pob res a pob croeslu, pob diagonal. Yna. So fi eisiau chi wneud hwnna o leiaf. Mae yna tasgau estynedig a gallech chi creu mwy o sgwariau a maen nhw o fewn y cyfrwyliadau rydych chi wedi darllen yn barod sydd ar ar y Google Classroom ac ar gwefan tasg dyddiol, so gallech chi ceisio wneud nhw hefyd. Cofiwch, pryd chi'n mynd nôl eich Google Classroom chi, dylse fo'r botwm fan hyn yn gweud return. So newch yn siŵr bod chi'n clicio ar y botwm yna i dangos eich athro chi fod yr tasg wedi cael ei cwblhau. Mae Google Sheets yn safio'n automatic, so sy'n angen chi safio fe gwbl, jyst newch yn siŵr yn hyn bod chi'n dyma'r botwm yn gweud return, bod chi'n clicio ar, neu dim return, hand in, falle bydd e'n gweud, newch yn siŵr bod chi'n clicio ar hwnna i sicrhau bod yr athro yn gweld. A dyna ni, hwnna sut chi'n creu sgwar hyd.